ya estamos listos para rellenar y cambió, fue limpiando, nubes afuera, sol, muy bien. A ver, le hicimos este bolsillo. Vamos entonces a colocar sal. Vamos a comenzar con el relleno que enfriamos. Vamos a hacer el segundo, si les parece. Este es con un relleno, los vamos a atar. Vamos a el segundo, el que le habíamos limpiado los huesitos. Es lo mismo, en el interior sal, el relleno. Y carré listo para atar. Vamos a probar dos técnicas. Vieron que cuando yo los rellené no lo agujereé la punta, no abrí el bolsillo hasta la punta para que el relleno no caiga. Ahora, ya está ahí atado. Vamos a tratar de hacer 1, 2, este lazo, entrar por atrás, venir y ajustar. El segundo, para hacerlo más fácil si quieren, es lo siguiente. Directamente vamos a medir cuánto nos va a llevar de hilo cada paso. Vamos a medir hilos así. Y muchos años de tejido tengo. Ahí. Carré al centro. El nudo es importante hacerlo justo en la unión del corte. Donde cortamos, ahí le hacen fuerza. Entonces, suben para que fije 1, 2, ajustan, un nudo de más. Muy bien. Puntas de hilo para que no se carbonicen afuera. Carrés rellenos. Gancho. Vamos a pasar por abajo de la costilla. Y ahí entonces sí, vamos a girarlo. Y vamos a enganchar nuestro carré para que pueda quedar colgado. Ahí. Segundo. Salamos por afuera, vamos a ir cerrando así, estos tienen una traba. Mira, carrés, ahí está. Hoy no tenemos el problema cuando los hacemos con este, que si lo volcamos hacia adelante están las riendas que lo sostienen. ¿De acuerdo? Entonces sí, amigos, vamos al asador a comenzar a asar nuestros carrés. Lado del hueso hacia abajo. En marcha, vamos a dejar que se dore el lado del hueso. Con brasa abajo, llama arriba. Primera guarnición, vamos a hacer unas manzanas asadas, aprovechando el fuego que tenemos, el asador. Y con estas manzanas vamos a hacer un simple puré, natural, pero muy rico. No las vamos a pelar. Vamos a descorazonar, manzanas ahuecadas. Vamos a hacer lo siguiente, miren, como una idea, para que quede el puré después rico. Vamos a colocar un poquito de manteca. Esta manteca la vamos a trabajar, que se haga manteca pomada. Manteca pomada, le vamos a agregar azúcar. Vamos a agregarle un poquito de capochone mágico, pimienta negra. Vamos a rellenarlas con esta mezcla. El centro, el corazón, en vez de ser manzana, ahora es manteca, azúcar y pimienta.
estas manzanas en el fuego tardan aproximadamente 20 minutos. Manzanas listas. Ahora vamos a pasar a la siguiente guarnición. Les había prometido 2 guarniciones. Vamos a elegir un par de higuitos. Ahí, todos los que quieran hacer sin problema. Le hacemos una base para que queden parados en la parrilla. Ahí. Y a la vez le sacamos la parte que era el cabito. Poquito de queso Roquefort. Vamos a hacer como una pequeña pasta con el cuchillo y el Roquefort. Vamos a picar nueces. Simplemente los higos le hacemos un cortecito en cruz arriba. Van a ir a la parrilla. Cómo fue mejorando el clima. Ahora no sabés el calor que está haciendo. Dudaba, ¿hago el asador? No lo hago. Vamos al quincho. Y la verdad que me hubiera equivocado en el quincho, porque hoy vamos a disfrutar tremendamente bien. Huequito, mezcla de Roquefort y nueces. Higos terminados. Vamos a guardar los higos en la heladera y en el próximo bloque vemos cómo quedaron esos carrés rellenos, cómo queda el puré con las manzanas y estos higos guisados. Te espero.